ceap an daine ghfuil tablaí deacair le fólam agus bhealach tá. I gás bheith fólam tablaí a dó, a baint úsad as an pátrún dó fa híon dó fa dó cear, dó fa trí sé, dó fa cearacht. Tá se deacair cuimreoir mar ní léin chúna ed. Ach má úsáidn tú pictiúr, tá se bhád a bhád níos éasca cuimreoir. Mar hampla, feictún seo go bhfuil péirí mitógaí an. Ná, I dó tá pátrún go dóid. Tablaí dó tá pátrún go dóid. Mar hampla, péir stocaí, péir bróg, péir mitógaí, bugus a riile. So gás seo rinne me se péir mitógaí. So má dá difriúil chuile féide. Mar sin tá se réasanta siimplí leannacht. Agus an rud a dhéanam ná chuir me bhéir faoin idir chuile uair ggóil me cleachta. Mar hampla, dó, ceathair, sé, ocht, de. Dóigh, ceardaigh, séideigh, ochtaigh, fiche. Fiche dó, fiche ceathair. Tí an ríiste? Dó, ceathair, sé, ocht, de. Dóigh, ceardaigh, séideigh, ochtaigh, fiche. Fiche dó, fiche ceathair. Ríist? Dó, ceathair, sé, ocht, de. Dóigh, ceardaigh, séideigh, ochtaigh, fiche. Fiche dó, fiche ceathair. Agus nuirtar sin ar ólasad, tá tablaí dó ar ólasad.